right, let's stand and turn our Bibles tonight to Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3 and verses 5 through 10. 네, 오늘 이 저녁에 우리 잠언 3장 5절로 10절 말씀 보도록 하겠습니다. 잠언 3장 5절로 10절 말씀입니다. Once you found your place, let's read this together. 다 찾았으면 우리 같이 읽도록 하겠습니다. 잠언 3장 5절로 10절 말씀입니다. 잠언 3장 5절로 10절 같이 읽도록 하겠습니다. 시작. 내 마음을 다하여 주를 신뢰하고 내 자신의 명철을 의지하지 말지어다. 내 모든 길에서 그분을 인정하라. 그리하면 그분께서 내 행로들을 지도하시리라. 내 눈에 지혜롭게 되지 말지어다. 주를 두려워하며 악을 떠날지어다. 그것이 내 배꼽에 건강이 되며 내 뼈에 골수가 되리라. 내 재물과 내 모든 소출의 첫 열매로 주를 공경하라. 그리하면 내 창고가 가득히 차고 내 포도즙들이 새 포도즙으로 터져 넘치리라. 아멘. 기도하겠습니다. Lord, we do love you and I thank you for this opportunity we can come together in your house. 주님, 오늘 이 시간 또 하나님의 집에 함께 모일 수 있도록 인도하시니 감사드립니다. Lord, I just pray especially you bless these dear people for putting priority on you and your word tonight. 하나님, 특별히 하나님과 하나님의 말씀에 우선순위를 두고 이 저녁 또 이곳에 발걸음을 하는 우리 귀한 성도들을 하나님 기억하여 주시옵소서. Lord, please open our eyes to the Word of God and continue to teach us about you and your ways. 하나님, 오늘 이 저녁 또 저희들의 눈을 열어주셔서 저희들을 가르쳐 주사 하나님과 하나님의 방법들에 대해서 저희가 더욱더 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. And Father, again, please fill us with your Spirit and please help us as we teach your Word. 다시 한번 당신의 영으로 충만케 채워주시고 당신의 말씀을 가르친 동안 하나님께서 인도하여 주시옵소서. We ask these things in Jesus' precious name. 이 모든 말씀 귀하신 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Amen. 아멘. You may be seated. 앉으세요. All right, we've been looking at the church, and we've been looking at the several past weeks of how God rewards the faithful people in church. 현재 수요일날 저녁에는 저희가 교회에 대해서 지금 살펴보고 있고요. 지난 몇 주 동안 이제 교회가 받게 되는 상급에 대해서 지금 함께 살펴보고 있습니다. And so last night, I don't know, may have been last night. I don't know. It was last something. We looked at how God rewards when we give free will offerings. 네, 지난주 수요일에는 이제 상급 중에서 우리가 하나님 앞에 자유 의지로 자유 자발해서 하나님께 드린 것에 대해서 하나님이 어떻게 보상해 주시고 상급 주시는지를 살펴봤습니다. But if you remember last night. I'm stuck on last night. It was last night, all right? The last week I mentioned there was 3 different ways God exhorts and commands us to give. 그런데 이제 지난주에 저희가 하나님께 물질을 드리는 것에 있어서 3가지 다른 방법이 있다고 말씀드렸습니다. Last week we looked at the free will offering. 지난주는 이제 그 가운데 저희가 자유의지로 드리는 헌물에 대해서 살펴봤어요. The other is the tithe or what's called first fruits. 네, 이제 그 다른 한 가지는 이제 11조라고 말하고 성경에서 보면 첫 열매라고도 이렇게 언급되어 있습니다. And then the third is the alms giving. 그리고 이제 다른 또 3번째가 바로 구제 헌물입니다. 3 different ways, and they serve 3 different purposes. 네, 바로 3가지 다른 방법이고요, 3가지 다른 목적하는 바가 있는 헌물들입니다. So tonight we're going to look at another way that we give the first fruit or the tithe. 그래서 오늘 이 저녁에는 또 하나님께 드리는 또 다른 하나의 방법인 첫 번째 열매, 첫 열매라고 하는 11조에 대해서 살펴보기 원합니다. And then we're going to see how God what he promises to reward the people that do this. 그리고 그것을 행하는 사람에게 하나님께서 어떤 상급을 약속하셨는지를 보기 원합니다. Okay, if you notice in the book of Proverbs we read tonight, if you look at verse 9, it says, "Honor the Lord with thy substance, and with the first fruits of all thine increase, so shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine." 오늘 저녁에 우리가 읽었던 본문 말씀 잠언 3장에서요. 9절 10절만 다시 한번 보겠습니다. 9절 10절 보면 내 재물과 내 모든 소출의 첫 열매로 주를 공경하라. 그리하면 내 창고가 가득히 차고 내 포도즙들이 새 포도즙으로 터져 넘치리라. Now the book of Proverbs is a little bit different than the other books of the Bible. 성경의 잠언은 성경의 다른 책과는 약간 좀 다릅니다. In the book of Proverbs we find these general principles that have always applied to God's people.
이 잠언서 말씀은 일반적인 원칙으로 모든 하나님의 사람들에게 적용되는 말씀이에요. And God's teaching us in this book about wisdom. 바로 이 잠언서에서 하나님께서는 지혜를 가르쳐 주십니다. And we see in the verses we read, the context, God exhorts us to acknowledge Him in all our ways and to trust Him with our lives. 우리가 읽은 이 본문, 방금 읽었던 말씀의 문맥을 보면 하나님께서 모든 우리의 삶의 영역에서 모든 길에서 하나님을 인정하고 하나님의 인도를 구하라는 그 내용이에요. You know, a lot of people, they memorize Proverbs 3, verses 5 to 7. 사실 잠언 3장 5절로 7절 말씀, 5절로 6절 말씀 이거 암송 구절로도 많이 암송하는 구절입니다. And people, they use that a lot. 네, 그리고 또 활용도, 사용도 많이 하고요. And that's good. 네, 좋습니다. But if you notice the context, that ties right into the first fruit offering. 그런데 여러분, 이 문맥을 보시면 바로 첫 열매와 연관되어진 문맥이에요. This is, don't be wise in your own sight. Trust me. 바로 너의 눈에 스스로 지혜롭게 되지 말고 나를 신뢰하라. And you will be okay. 그러면 괜찮을 것이다. Now, how do people normally think about money? 여러분, 돈에 대해서 사람들이 보통 어떻게 생각하죠? They think if I keep it, I have plenty. 예, 보통은 내가 이것을 내 걸로 지키면 내가 많아질 거라고 생각합니다. That seems, in math class, that seems to be right. 예, 뭐 수학 교실에서 보면 뭐 맞습니다. 그 말이. But it's not always right. 근데 항상 맞지는 않아요. And that's why God says, don't be wise in your own sight. 그렇기 때문에 하나님께서 Trust me and follow me. 바로 너의 눈에 보기에 지혜로운 자가 되지 말고 내 말을 믿고 나를 신뢰하라. Now, last week I mentioned God doesn't need our money. 지난주에 제가 여러분께 말씀드렸죠. 하나님께서 우리의 돈을 필요로 하지 않는다고요. What's God going to do with money? Buy Starbucks? 여러분, 하나님이 뭐 돈 가지고 뭘 하시겠어요? 스타벅스 가시겠습니까? 하나님이? He doesn't need it. 네, 필요하지 않죠. But He commands us to give, and He shows us 3 different ways of giving. 그런데 하나님께서 필요로 하지는 않는데 정작 하나님의 백성들에게 물질을 드리라고 명령하셨고 그것도 3가지 방법으로 드리라고 말했어요. If God doesn't need money, why does He command us to give? 하나님께서 그걸 필요로 하지 않는다면 왜 지금 그것을 드리라고 명령했을까요? To create an opportunity for us to be a conduit through which He uses. 바로 하나님께서 우리를 사용하는 통로로 우리가 쓰임받을 수 있는 기회를 제공하기 위해서입니다. And that creating that opportunity for us also gives us an opportunity to be blessed, to be rewarded. 바로 그와 같은 기회가 주어졌을 때 그 기회가 또한 우리가 하나님으로부터 복을 받을 수 있는 기회가 되기 때문에 그래요. And that's what God wants to do. He wants to bless people for their faith. 그리고 하나님께서 원하시는 바가 그것입니다. 하나님께서는 하나님의 백성이 하나님을 온전히 믿었을 때 그 믿음의 복을 주기 원하시거든요. He doesn't need us. 바로 우리를 필요로 하는 것이 He 아니고요. doesn't need our money. 우리의 돈을 필요로 하는 것이 아니고요. But He loves us so much, He creates this opportunity by which He can bless us even more. 하지만 우리를 너무 사랑해서 하나님께서 우리에게 복을 주고자 하는 그 기회로 그와 같은 하나님의 말씀과 하나님의 믿음을 발휘하도록 명령하는 것입니다. Now, in verse 9, 9절 말씀을 보시면요. it says, Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. 9절 말씀에요. 내 재물과 내 모든 소출의 첫 열매로 주를 공경하라. Okay, from what we looked at last week, the free will offering, this is very different. 자, 지난주에 우리가 자유의지로 드리는 헌물이었어요. 자, 이 경우에는 그것과 다릅니다. And he says, Give him the first fruits of all thine increase. 내 재물과 내 모든 소출이에요. 모든 소출의 첫 열매로 주를 공경하라. And he says, when you do that, 너희가 그렇게 할 때 you are honoring me. 너희가 나를 공경하는 것이다. You're honoring God. 바로 여러분이 하나님을 공경하는 것이라는 So 거예요. the whole purpose of the tithe and the first fruit is to honor God. 따라서 첫 열매를 드리고 11조를 드리는 전체적인 목적은요. 하나님을 공경하는 것입니다.
Now, this is found in the book of Proverbs. 자, 이것은 지금 잠언에 나온 말씀이에요. And here in the book of Proverbs, we find many principles of wisdom that's always applied to God's people. 자, 그런데 이 잠언 말씀에 항상 하나님의 지혜가 나오고 모든 하나님의 사람들에게 적용되고 또 사람들에게 적용되는 그 원칙들이 나옵니다. Now, where did this manner of giving? Where do we see this? 자, 지금 이와 같은 드림에 대해서 우리가 또 어디서 봅니까? 이와 같은 드림을. Do you remember the story of Jacob and Esau? 여러분, 야곱과 에서의 그 이야기 기억하십니까? Remember, they're twin brothers, 쌍둥이 형제였죠. 야곱과 에서. and their grandfather was Abraham. 그들의 할아버지가 바로 아브라함이죠. Now, Esau, they're twins, but it's like Korea. You know, the first question: when were you born? 예, 야곱과 에서 쌍둥이 형제입니다. 근데 뭐 한국 문화처럼 항상 만나면 언제 뭐 몇 년생이세요? 뭐 언제 태어나셨어요? Okay, 이런 걸 it's 물어봅니다. Menyan. 예. 혹시 you're the same year? Then what's the next question? 근데 같은 출생 연도예요? 그럼 이제 그다음 또 뭐 물어봐요? 그럼 몇 월에 태어나셨어요? 또 이거 물어보죠. Okay, what if it's the same day? 근데 만약에 날까지 갔다. 그럼 어떻게 돼요? The third question: 세 번째 질문 들어갑니다. what time of the day? 몇 시에 혹시 태어나셨어요? And so in our culture, we can understand this perfectly well. 네, 그래서- They're twins, but Esau came out first. 네, 이 He's 한국 firstborn. 문화하고도 굉장히 뭐 흡사하면서 이해하기가 쉽습니다. 여하튼 쌍둥이 형제인데 에서가 먼저 태어났어요. And so that meant he gets the birthright, he gets the privileges of the firstborn, 그 말인즉은 에서가 장자권을 가지고 있고 큰아들로서의 특권을 가지고 있다라는 것입니다. and Jacob, 그리고 야곱은요? he's the 막내, 네, 이제 두 아들이면 이제 막내가 되는 거죠. forever cursed from the face of the earth. 영원히 저주받는 그 같은 위치에서 살아갑니다. But what happened? 근데 어떤 일이 일어났죠? Remember a few weeks ago when we were going through the book of Romans? 몇 주 전에 우리가 이제 로마서 말씀 주일날 계속 보고 있었죠. The elder shall serve the younger. 예, 바로 먼저 된 자, 나이 많은 자가 나이 적은 자를 섬기는 일이 있다라고 말하죠. And especially in the descendants of Abraham, 특별히 that 아브라함의 keeps happening 후손들, over and over and over. 아브라함의 후손들에게 있어서 그런 일이 빈번하게 일어났습니다. And you remember how Jacob, for the bowl of pottage, he had Esau sell him? 예, 여러분 그 야곱이 죽 한 그릇으로 에서로부터 장자권을 거래해서 산 것 기억하시죠? And then later, right before his father Isaac died, Isaac couldn't see, and Jacob was just like his mother, rather. She devised a plan to kill the goat, put the skins on his hands and his neck, and send Jacob in to get the blessing from the father. 그리고 이제 그 아버지 이삭이 이제 이 땅을 떠날 때가 되어서 이제 유산 축복을 할 때 이제 눈이 어두운 그 아버지 이삭을 속여서 야곱이 자기가 장자인 것처럼 꾸밉니다. 그래서 뭐 동물의 털을 가지고서 자기 살게 붙여가지고 마치 자기가 에서인 것처럼 그래서 그 장자로서의 축복을 받죠. And remember how right after he left and Esau came in, and then it was revealed that Jacob had stolen the blessing. 그렇게 이제 야곱이 축복을 받고 가고 사실 그 모든 계획은 또 엄마가 리브가가 전부 다 계획을 한 거였어요. 자, 그리고 나서 바로 에서가 옵니다. 축복 받으려고 동물을 잡아서 짐승 잡아서 요리해 가지고요. 그리고 나서 자기 동생이 모든 아버지의 축복을 먼저 받아 갔다라는 걸 알게 되죠. And then what happened? 이제 어떤 일이 일어나죠? Typical brothers. I'm going to kill my brother. 전형적인 형제간의 말이 나오죠. 내가 죽인다. 이런 말이 나와요. And he wasn't joking. 근데 사실 에서가 말한 건 농담이 아니었습니다. And so Jacob's mother again, here's mom getting into running the house again. 그 상황에서 다시 이제 어머니가 등장하죠. 항상 모든 가정은 어머니들이 이끌어가죠. 아니요, not 모든 가족. 예, 야곱의 Messed 가정. up 가족들을 어머니. 예, 야곱의 가정. 아무튼 그래서 다시 야곱을 이제 탈출시킵니다. And then she said, "Go back to my father's place." And 그래서 아들 야곱을 자기
집으로 원래 이제 리브가의 집이죠. 이제 본향으로 처가 그러니까 외갓집으로 보내는 거예요, 야곱을요. And so Jacob had to flee from home. 그래서 이제 야곱이 집으로부터 도망갑니다. It's a lonely journey. 이제 외로운 이제 여정길을 떠난 거죠. He's a young man, 아직 젊었고요. and now he's got to go. 이제 집을 떠나야만 했습니다. And so he stops for the night. 이제 어느 날 이제 밤에 이제 잠을 자기 위해서 또 멈췄죠, 여정을. Remember, he made a pillow out of stones. 그런데 여러분 이제 그 돌베개를 이제 베고 자는 거 기억하십니까? And he dreamed a dream. 그리고 그 돌베개를 베고 자면서 꿈을 꿉니다. And there was a ladder set up from the earth to heaven, and the angels of God were ascending and descending on the ladder. 그런데 지금 꿈을 꿔요. 돌베개를 베고 잠을 자는데 꿈을 꾸는데 그 꿈은 사다리가 하나 있는데 이 사다리가 하늘까지 이어지는 거예요. 그리고 그 하늘까지 이어진 사다리에서 천사가 오르락내리락 하는 그 꿈을 꿉니다. And in that dream, God said in Genesis 28 and verse 13, He said, "And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham thy father, and the God of Isaac. The land wherein thou liest, to thee will I give it, and to thy seed, and thy seed shall be as the dust of the earth, and thou shalt spread abroad to the west, and to the east, and to the north, and to the south, and in thee and in thy seed shall all the families of the earth be blessed." 자, 창세기 28장 13절 14절 내용을 읽어드리겠습니다. 지금 이제 그 맥락 야곱의 그 상황에서 나오는 거예요. 창세기 28장 13절입니다. 또 보라, 주께서 그 위에 서서 이르시되 나는 주니 곧 내 조상 아브라함의 하나님이요 이삭의 하나님이니라. 내가 누운 땅을 내가 너와 내 씨에게 주리니 내 씨가 땅의 티끌같이 되어 내가 서쪽과 동쪽과 북쪽과 남쪽으로 널리 퍼지며 너와 내 씨 안에서 땅의 모든 가족들이 복을 받으리라. What just happened? 어떤 일이 일어났죠? You remember our study in the book of Romans? 여러분 로마서 말씀 기억하십니까? What is this about thy seed and all the nations of the earth shall be blessed? 네, 바로 너의 씨앗을 통해 너의 씨를 통해 모든 민족이 복을 받으리라. That's the Abrahamic covenant. 바로 그것이 하나님이 아브라함에게 주었던 언약이었어요. That's the promise of the Messiah. 또 그것이 바로 메시아에 대한 약속이었고요. And God told Jacob this is going to come through you and your seed. 자, 이제 하나님께서 그 언약을 야곱에게 다시 한번 말씀한 겁니다. 그 아브라함의 씨인데 너를 통해서 너의 후손에서 나올 거라고요. 그리고 복 받을 거라고. I think next to the new covenant, this is probably the greatest covenant in all the Bible. 그리고 이제 그다음에 나온 그 새 언약이야말로 제가 생각할 때는 성경의 가장 위대한 언약이라고 생각하는데요. So Jacob's all alone. 이제 야곱이 홀로예요. 홀로 여정 가운데 있었죠. And God says, I'm going to bless you above everybody on the face of the earth. 자, 그런데 하나님께서 내가 너로 인해서 복을 모든 곳에 너를 지키고 너를 통해서 모든 민족에 복을 주리라. Now come on, think with me. 한번 여러분 생각해 보시죠. If God's going to bless you, 하나님께서 여러분을 복을 주신다면 what are you going to do? 여러분 어떻게 하시겠어요? If He blesses you immensely, what are you going to do? 하나님이 여러분을 복을 엄청나게 주신다면 여러분은 어떻게 하시겠어요? 그 복을 가지고. Look what Jacob did. 야곱이 한 것을 한번 보시기 바랍니다. Look at verse 20 through 22. 20절로 22절 말씀이에요. 창세기 28장입니다. 20절로 22절. And Jacob vowed a vow, saying, If God will be with me, and will keep me in this way that I go, and will give me bread to eat and raiment to put on, so that I come again to my father's house in peace, then shall the Lord be my God. And this stone which I have set for a pillar shall be God's house. And all that thou shalt give me, I will surely give the tenth unto thee. 창세기 28장 20절로 22절입니다. 야곱이 서원하여 이르되 하나님께서 나와 함께 하셔서 내가 가는 이 길에서 나를 지키시고 먹을 빵과 입을 옷을 내게 주사 내가 평안히 내 아버지 집으로 되돌아오게 하시면 주께서 나의 하나님이 되시고 내가 기둥으로 세운 이 돌이 하나님의 집이 되며 하나님께서 내게 주실 모든 것에서
10분의 1을 내가 반드시 하나님께 드리겠나이다 하였더라. See, Jacob was very grateful for this great promise. 자, 이 엄청난 약속에 대해서 야곱은 굉장히 감사했어요. And so he honored the Lord by saying, I will give a tenth of all to you. 그래서 지금 야곱이 하나님께 내 모든 것의 10분의 1을 하나님 제가 당신께 드림으로 당신을 공경합니다라고 하는 겁니다. What would God do for him? 하나님께서 그를 위해서 무엇을 하실 거였어요? Well, it said he would keep him in the way he should go. 바로 그의 가는 길을 지켜주신다고 그랬어요. Did God promise to keep you in the way you go? 하나님께서 여러분의 가는 길을 지켜주시는 겁니다. I will never leave thee or forsake thee. 그리고 내가 결코 너를 떠나지 아니하고 너를 버리지 He promised you 아니하겠노라. the same thing. 바로 또 동일한 약속을 여러분에게도 해주셨죠. Jacob said, and he will give me bread to eat and 자, raiment to put on. 그리고 야곱이 말하죠. 먹을 빵과 입을 옷을 하나님께서 내게 주십니다. Did God promise to give you food to eat and raiment to put on? 자, 하나님께서 여러분에게도 먹을 음식과 입을 옷을 약속해 주셨습니까? Yes, he did. Jesus said it on the Sermon on the Mount. 네, 맞습니다. 예수님께서 산상수훈의 그 설교에서 하나님이 그렇게 약속해 주셨다고 말하죠. Shall you come again to your father's house in peace? 자, 이제 하나님의 Verse 집에 21. 21절에 보면 평안히 아버지 집에 되돌아오게 하시면 In my father's house are many mansions. I 내, go to prepare you a place. 내 아버지의 집에 많은 저택이 있노라. 내가 가서 너희를 위해 준비하겠노라. So these promises that God gave to Jacob, the very same things he gave to each one of us. 여러분, 지금 하나님께서 야곱에게 해주셨던 그 약속의 내용을 보면 오늘날 하나님께서 믿는 그리스도인들에게 준 약속이랑 동일합니다. You know, our God's incredible. 여러분, 우리 하나님은 정말 놀라운 하나님이죠. I cannot understand people that have a hard time with God. 예, 하나님에 대해서 굉장히 힘들어하고 어려워하는 사람들이 저는 이해가 되지 않습니다. I cannot understand people that are so stubborn in their will. They just want to do what they want to do regardless of what God's word. I can't understand that mentality. 너무나 완고하고 고집스러워서 하나님의 말씀이 어찌하다라는 걸 알매도 불구하고 그건 하나님께서 말씀하시지만 나는 내 방식대로 할 거야라고 하는 사람들에 대해서 제가 이해가 되지 않습니다. Our God is incredibly good to each of us. 여러분, 우리의 하나님은 우리 한 사람 한 사람 앞에 정말로 놀라우신 좋으신 하나님이세요. And so I think it's just reasonable that we vow a vow unto God that we're going to honor him just like Jacob did. 그래서 야곱이 하는 것처럼 우리 역시 그 하나님 앞에 엎드려서 그분의 말씀에 따르는 것이 마땅하고 합당한 거라고 저는 생각합니다. Sometimes I hear these misinformed people saying the tithe is legalistic. 때때로 저는 11조는 율법주의다라고 말하는 그런 말을 제가 가끔씩 듣습니다. There was no 율법 in Genesis 28. 여러분, 창세기 28장에는 아직 율법이 등장하지 않았을 때예요. This is God's method from the beginning of time. 여러분, 바로 처음부터 하나님께서 하나님의 방법으로 이 11조라는 것이 정해진 것입니다. It's our way to show our gratitude and to honor him for being the God Almighty creator of everything. 바로 창조주 하나님께서 그 모든 것이라는 그 하나님을 내가 인정하고 공경함에 있어서 내가 드리는 것이 바로 이 방법입니다. When I hear people saying legalistic, I think, no, you're a stinking, covetous, greedy dog. 네, 저는 이 부분들을 율법주의라고 이렇게 하는 사람들에 대해서는 아니라고 말을 하고요. 그리고 오히려 탐욕 가운데 있기 때문에 그런 식으로 매도한다고 생각합니다. Because my Bible shows the tithe is from a heart of gratitude that wants to honor a good God. 왜냐하면 제가 보는 성경에는 이 11조라는 것은 정말로 하나님의 선하심과 놀라우심에 감사함으로 그분께 공경하고자 자원하면서 나오는 마음에 비롯된 물질이거든요. See, Jacob, Jacob is your typical spoiled little 막내. 네, 근데 야곱을 보면 아무튼 전형적인 버릇없게 키워진 막내입니다. Trying to manipulate and get everything his way. 네, 항상 자기가 원하는 거 얻으려고 이렇게 사람들 조작하고 조종하는 그런 스타일. And he ended up losing everything. 근데
다 잃어버린 상태에서 끝나요. But there at this place where he made the stones into a pillow, the place would be called Bethel later. 그런데 이제 돌베개를 자고 베고 잤던 그곳에서 놀라운 하나님의 약속을 받고 이제 나중에 그곳의 이름을 베델이라고 합니다. Jacob finally got his mind reset. 바로 이 시점에서 야곱이 비로소 온전한 정신으로 다시 바뀌게 됩니다. He finally realized how good God was. And think about it. He's a stinking rat. He just stole everything. He had to run away. And God still blessed him. 네, 마침내 이 시점에서 하나님이 얼마나 놀랍고 선하신 하나님인지를 야곱이 깨달아요. 사실 여러분 이 전까지 보세요. 야곱 계속해서 형제를 속이고 자기가 원하는 거 얻고자 술수를 쓰고 이런 삶을 살다 지금 도망온 거 아니에요. If I was God, 제가 하나님이었다면 you know, the ladders there, the angels are going up and down. I'd step on his head when I came down. 사다리 천사가 오르락내리락 하는데 내려올 때 발로 야곱 머리를 좀 밟을 것 같아요. 돌베개에 베고 있는 야곱을. 네. 속이기 잘하고 술수 잘 쓰고. But God blessed him. 근데 하나님이 그 야곱을 오히려 복을 주시잖아요. What's mercy? 여러분 긍휼이 뭐라고 그랬죠? Giving us what we or not giving us what we deserve. 우리가 마땅히 받아야 할 것을 받지 않는 것, 즉 어떤 죄의 형벌 이런 걸 이제 대표적으로 말하죠. 그것이 긍휼이라고 했습니다. What's grace? 그리고 은혜라는 것이 뭐라고 그랬죠? God giving us a blessing we don't deserve. 우리가 받을 수 없는 것, 마땅히 받지 못할 것, 그와 같은 복들이죠. 그것을 하나님이 우리에게 주신 것, 우리가 받도록 해준 것이 은혜라고 했습니다. So right there in Genesis 28, 그래서 이 창세기 28장 2절에서요. we see mercy and 우리는 grace. 바로 하나님의 긍휼과 은혜를 볼 수가 있습니다. Because God is the same yesterday, today, and forever. 왜냐하면 하나님께서는 어제나 오늘이나 내일이나 여전히 동일하신 하나님이시거든요. Now, where did Jacob get the idea of 10%? 그럼 여러분 야곱이 여기서 10분의 1을 드린다고 했는데 그 10분의 1이라는 개념은 어디서 취한 걸까요? This has been a principle forever. 사실 이것은 영원히 존재했던 원칙입니다. Look at Genesis 14. 여러분 창세기 14장으로 또 한번 거슬러 올라가 볼게요. We'll see Jacob's grandfather. 이제 야곱의 할아버지가 나옵니다. Genesis 14 verses 18 and 20. And watch what happens and watch why it happens. 네, 어떤 일이 일어났는지 보시고 그 일이 왜 일어났는지를 주의 깊게 보시기 바랍니다. 창세기 14장입니다. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. And he blessed him and said, Blessed be Abram of the Most High God, possessor of heaven and earth. And blessed be the Most High God, which hath delivered thine enemies into thy hand. And he gave him tithes of all. 창세기 14장 18절로 20절이에요. 18절로 20절까지입니다. 살렘 왕 멜기세덱이 빵과 포도즙을 가지고 나왔는데 그는 지극히 높으신 하나님의 제사장이었더라. 그가 아브라함을 축복하여 이르되 하늘과 땅의 소유주 되시는 지극히 높으신 하나님의 아브라함에게 복이 있을지어다. 내 원수들을 내 손에 넘겨주신 지극히 높으신 하나님을 찬송할지어다 하며 그가 모든 것의 10분의 1을 그에게 주니라. What just happened? 지금 어떤 일이 일어났죠? There was a battle. 전쟁이 일어났어요. 전투예요. Why was there a battle? 전투가 왜 일어났어요? Because Abraham's nephew, Lot, was in the wrong place at the wrong time. 왜냐하면 바로 아브라함의 조카 롯이 잘못된 장소에 잘못된 시기에 있었기 때문에 발생한 겁니다. Remember Lot? He saw the well-watered plains of Sodom and Gomorrah. 여러분 기억하십니까? 그 롯이 그 소돔과 고모라의 그 풍요로움을 보고 그것에 빠진 것을 Lot wanted the world. 이제 바로 그 세상을 롯은 원했죠. He went there. 그리고 그것으로 갔고요. And what happened? 어떤 일이 일어났죠? 거기서 The confederacy of kings came in and destroyed the city and took everyone captive and spoiled the city. 바로 이제 어떤 주변의 왕들이 연합해서 그 도시를 공격하고 그 도시를 노략하고 그리고 그곳에 있는 사람들을 포로로 잡아갔어요.
Now, if Lot had stayed with Abraham, there would have been no problem. 만약에 롯이 아브라함과 계속 같이 동행했다라면 전혀 겪지 않을 일이었죠. But he ran away from the man that God had put the greatest blessing on upon the face of the earth. 이 지구상에서 하나님이 가장 놀라운 복을 준 그 사람으로부터 롯이 떠나버렸어요. 자기가 도망가듯이 세상 쪽으로 떠나버렸어요. It was too hard for Lot to stay with blessed Abraham. 예, 정말로 예, 그렇게 놀라운 복을 받는 아브라함 곁에 같이 있어서 복 받는 게 너무나 힘들었나 봐요. 그래서 떠나버렸어요. You know, it's so hard to stay in a place of blessing. 여러분, 복 받는 그 자리에 있는 게 그렇게 힘든 건가요? Oh, don't bless anymore. 더 이상 저 복 주지 마세요. 아, 너무 힘들어. 힘들어요. 예, 복 받느라고 너무 힘들어요. 막 이러면서 힘들게 했나요? What happened? 어떤 일이 그래서 일어났죠? Abraham took his armed servants and he went, risked his life to get Lot back. 바로 아브라함이 자기 집에서 이제 태어나서 자란 군사들이죠. 그 군대를 이끌고 그 왕들을 쫓아가서 그래서 그들과 싸워서 롯을 다시 구해서 데려옵니다. And Abraham's little band of soldiers defeated a great army. 바로 아브라함 그 집안의 자그마한 규모의 군대가 그 왕들이 연합했던 그 대규모 군대를 물리친 거예요. And they spoiled them. 그리고 그들을 노략했습니다. And Abraham rescued Lot. He rescued all the people of Sodom and Gomorrah. He brought all their stuff back. 그래서 그들을 멸망시키고 이제 그 군대를 정복하고 바로 포로들을 다 구출하고 또 그들이 취해갔던 모든 것을 다시 회복해서 가져왔어요. And when he came back to Salem, 자, 이제 그렇게 해서 살렘으로 이렇게 돌아오는데 the king of Salem came out to meet him. 바로 살렘 왕이 나와서 그 아브람을 맞이합니다. The king of Salem was also the priest of God. 그런데 이 살렘 왕은 또 하나님의 제사장이었어요. His other name is Jehovah. 바로 그분의 다른 이름은 여호와예요. And Abraham blessed, gave tithes to Melchizedek. 그리고 아브람이 그 왕인 멜기세덱에게 10분의 1을 드리면서 찬송했죠. Look in your Bible, Hebrews chapter 7, 여러분, 성경 신약의 히브리서 7장을 한번 보기 바랍니다. verses 1 through 4. 히브리서 7장 1절로 4절 말씀입니다. 히브리서 7장 1절로 4절이요. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him. Melchizedek blessed Abraham, to whom also Abraham gave a tenth part of all, first being by interpretation capital king of righteousness, and after that also capital king of Salem, which is also capital K, king of peace, without father, without mother, without descent, having neither beginning of days nor end of life, but made like unto the Son of God, abideth a priest continually. Now consider how great this man was, unto whom even the patriarch Abraham gave the tenth of the spoils. 히브리서 7장 1절로 4절 말씀입니다. 이 멜기세덱은 살렘 왕이요 지극히 높으신 하나님의 제사장이니라. 그가 왕들을 사륙하고 돌아오는 아브람을 만나 그를 축복하였으며 그가 아브람을 축복했다고 말하죠. 2절 아브람도 모든 것의 10분의 1을 그에게 주었느니라. 그 이름을 해석하면 첫째로 의의 왕, 이 왕이 대문자로 고유명사입니다. 그 다음은 또한 살렘 왕, 고유명사고요. 곧 화평의 왕, 고유명사입니다. 이라 그는 아버지도 없고 어머니도 없고 혈통도 없고 날들의 시작도 없고 생명의 끝도 없어 오직 하나님의 아들과 같이 되어 항상 제사장으로 있느니라. 이제 이 사람이 얼마나 위대한가 깊이 생각해보라. 심지어 족장 아브라함도 노획물의 10분의 1을 그에게 주었느니라. So who's Melchizedek? 자, 이 멜기세덱이 그럼 누굽니까? He has no father, he has no mother. 아버지도 없고 어머니도 없대요. He has neither beginning of days nor end of life. 또 날들의 시작도 없고 생명의 끝도 없대요.
Who's that? 누군가요? 그러면 Jehovah, 바로 여호와 하나님입니다. Jesus. 바로 예수님이요. And you notice in Hebrews here, it's explaining Abraham is a great man, but this Melchizedek is greater than Abraham. 지금 That's the 이 whole purpose of Hebrews. 예, 히브리서 지금 여기서 설명하고 있는 것이 아브라함이 위대한 하나님의 사람이라는 거 얘기해요. 그런데 지금 멜기세덱은 그 아브라함보다 훨씬 더 위대한 분이라는 것을 지금 말합니다. 그 멜기세덱 높이는 거예요. Verse 4. 4절 말씀이에요. How great this man Melchizedek was, unto whom even the patriarch, saying how great Abraham was, but Abraham gave a tenth of the spoils. 자, 지금 4절에 이제 이 사람이 얼마나 위대한가 깊이 생각해보라. 심지어 족장 아브라함도 노예물의 10분의 1을 그에게 주었느니라. 아브라함을 높이는데 그 아브라함조차도 그를 공경했다는 거예요. So why is this great man Abraham giving a tenth of his increase? 왜 지금 이 위대한 아브라함이 자신의 그 노예물의 10분의 1을 드렸을까요? 이 사람에게, Because 이분에게. Melchizedek is greater than he is. 왜냐하면 멜기세덱이 아브라함보다 훨씬 더 위대하신 분이기 때문에요. It's just like in Proverbs. Honor the Lord with thy first fruits. 예, 바로 잠언 말씀에 나온 것처럼 첫 열매로 주님을 공경하는 것입니다. The whole purpose of the tithe is one thing. Honor the Lord. 여러분 11조의 전체 목적은요. 바로 주님을 공경하는 것입니다. And we see Abraham doing this. This is long before Moses. This is long before the law. 바로 그와 같은 공경을 나타내는 것으로 아브라함이 행했던 걸 볼 수가 있죠. 모세 율법 있기 훨씬 그 이전에 있었던 일입니다. And then in Hebrews, 그리고 또 히브리서에 보면 it's explaining this again. 바로 그것을 다시 설명해 주고 있죠. Why? 왜요? Because in Hebrews 7, it's talking about a change in the priesthood. 왜냐하면 히브리서 7장에서 바로 그 제사장직의 변화를 말해주고 있거든요. If you look at the Bible history, the priesthood went like this. Melchizedek, the Levites, and then Melchizedek. 여러분이 성경 말씀을 이렇게 보시면 이 제사장직이 이렇게 바뀝니다. 처음에 멜기세덱 제사장직에서 레위 제사장직으로 바뀌고요. 그리고 다시 멜기세덱 제사장직으로 와요. So what's the priesthood today? 지금 오늘날 제사장직은 어떻게 됩니까? Melchizedek. 바로 멜기세덱 제사장직. Did Abraham, did Jacob give tithes to him? 자, 아브라함, 이삭, 야곱이 11조를 드렸죠. 그분께. So what should we do? 그러면 마땅히 우리는 어떻게 해야 될까요? 우리 역시 The tithe tell Melchizedek. 바로 멜기세덱에게 11조를 드리는 것입니다. Where's the house of God today? 오늘날 하나님의 집이 어디 있습니까? The church of the living God. 바로 살아계신 하나님, 바로 교회입니다. And so our tithe is a way to honor God. 그래서 우리가 드리는 11조는 하나님을 공경하는 것, 바로 그 의미입니다. Say, but pastor, 근데 목사님, 10%'s a lot. 10%면 너무 많은 거 아니에요? If I take 10% of my increase, will I survive? 제가 제 수입의 10분의 1을 드리면 제가 어떻게 나머지 가지고 살아갑니까? No, will I survive? No, you won't. 아닙니다. 네, 그러지 않아요. 여러분 죽지 않을 거예요. God, no, 아니, 반대. God wants to hurt you. God wants. If I give 10%, will I survive? 예. Just translate 네, that. 제가 10%를 내면은 제가 살아갈 수 있을까요? No. 아니죠. God wants to hurt you. 네, 하나님께서 여러분을 해치길 원합니다. He's going to hurt you. That's Yeah. what God does. 네, 하나님께서 여러분을 해치길 He just 원합니다. wants to hurt you. 네, 여러분을 이렇게 해치길 원해요. No, God does not want to hurt you. 아니죠. 하나님이 뭘 해칩니까? He doesn't need your money, 네, 여러분의 돈을 필요로 하지도 않는 분이신데요. but He wants to give you an opportunity to honor Him so He can bless you. 그런데 하나님께서는 여러분이 하나님을 공경할 수 있는 기회를 가지길 원해요.
그걸 통해서 하나님이 여러분에게 복을 줄 수 있는 구실이 되도록요. Now let's look at the math that the accountant cannot understand. 여러분 이해할 수 있는 이 산술 계산을 한번 수학을 한번 돌아보도록 Look at 하겠습니다. Proverbs 3 and verses 9 to 10. 여러분 잠언 3장 9절로 10절 말씀 보시기 바랍니다. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. 잠언 3장 9절로 10절입니다. 내 재물과 내 모든 소출의 첫 열매로 주를 공경하라. 그러면 내 창고가 가득히 차고 내 포도즙들이 새 포도즙으로 터져 넘치리라. So give the Lord your first fruits, give him the 10%. 자, 지금 첫 열매로 주님을 공경하라는 거예요. 10%를 주님께 드리는 것입니다. So thy barns can be filled. 자, 그렇게 할 때 창고가 가득히 찬대요. The barn has 100%. 지금 100%를 채우는 창고인데요. You take 10% out. 거기서 10%를 여러분이 꺼내서 사용한 겁니다. And God says it's full. 그런데 하나님이 내 창고가 가득히 찰 거래요. How does that work? 어떻게 그게 됩니까? The same way that 2 little fish and 5 loaves can feed thousands of people. 바로 오병이어로 그 5천 명의 사람들이 먹은 것입니다. 똑같은 원리예요. You take 10% out so it can be full. 바로 10%를 취했는데 다시 가득 채워지는 거예요. Look at Malachi 3 verses 8 to 12. He says it again. 여러분 말라기 3장 8절로 12절 말씀만 볼게요. 똑같은 원칙이 또 반복됩니다. Here we find it specifically speaking to Israel, specifically speaking about the law of Moses. 자, 지금 이스라엘 백성에게 하는 말이고 특별히 모세 율법을 준해서 하는 구체적으로 하는 말이 말라기에서 나옵니다. But we see the same promise that was promised before. 근데 그 이전에 했던 약속과 동일한 약속이 다시 반복돼요. Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes in the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open to you the window of heaven, and pour out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. And all nations shall call you blessed, for ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts. 말라기 3장 8절로 12절까지입니다. 사람이 하나님의 것을 강도질하겠느냐? 그러나 너희는 내 것을 강도질하고도 말하기를 우리가 어떤 점에서 주의 것을 강도질하였나이까 하나니 너희가 11조와 헌물에서 강도질하였느니라. 너희가 저주로 저주를 받았나니 이는 너희 곧 이 온 민족이 내 것을 강도질하였기 때문이라. 만군의 주가 말하노라. 너희는 모든 11조를 창고로 가져와 내 집에 먹을 것이 있게 하고 이제 그것으로 나를 시험하여 내가 너희를 위해 하늘의 창들을 열고 받을 곳이 없도록 너희에게 복을 쏟아붓지 아니하나 보라. 만군의 주가 말하노라. 내가 너희를 위하여 먹어 삼키는 자를 꾸짖으리니 그가 너희 땅의 열매를 멸하지 못하리라. 또 너희 포도나무가 때가 이르기 전에 자기 열매를 밭에 떨어뜨리지 아니하리니 너희가 심히 기쁜 땅이 되므로 모든 민족들이 너희를 복받은 자라 하리라. 만군의 주가 말하노라. 아멘. So he told the people of Israel, 자, 지금 이스라엘 백성에게 하는 말입니다. why have you robbed me? 왜 너희가 하나님의 것을 강도질하느냐? Notice, he did not say steal. 지금 도둑질이라고 말을 하지 않았습니다. He said robbed. 강도질이라고 했어요. There's a difference. 도둑질과 강도질은 다른 것입니다. Stealing is taking from someone they don't know it. 이 도둑질이라고 하는 것은 그 주인 모르게 몰래 가져오는 거죠. Robbery is assaulting someone and taking it by force. That's worse. 강도질이라는 것은 그 사람을 대면해서 그 사람을 실제로 제압해 가지고 가져오는 겁니다. And God's saying, why have you robbed me? 근데 Why are you dishonoring your creator? 지금 하나님이 이스라엘에게 말하는 거예요. 너희가 왜 나를 강도질하느냐? 왜 너희가 나를 불손하게 대하느냐?
And he tells them, bring the tithes into my storehouse. 자, 너희의 11조와 헌물을 가져오너라 라고 말씀합니다. And he says, prove me. 그리고 나를 시험해 보라. You give me 10%, prove me if I will not open the windows and pour out a blessing. 자, 10% 하나님이 말씀했던 나를 공경하는 그 11조를 해봐라. 그러면 하늘의 창들을 열고 받을 것이 없도록 내가 너희에게 복을 붓는지 시험해 봐라. And not only will I give you a blessing, I'll rebuke the devourer so you don't lose what you have. 내가 너희를 복줄 뿐만 아니라 너희를 먹어 삼키는 자들을 꾸짖어서 너희가 헛되이 그것을 잃어버리지 않도록 하리라. You know, I've seen a lot of things in life, and I see some people. It's like they've got this. It's like they're Eeyore on Winnie the Pooh. You know Eeyore, the donkey. 이제까지 cloud. 살면서 보면 그 항상 그 곰돌이 푸에 나오는 이오르라는 그 당나귀와 같은 그런 사람들이 있습니다. You know that the little 그 donkey 당나귀 walks 그 around the cloud, follows him everywhere he goes. 곰돌이 푸에 나오는 그 만화에서 보게 되면 그 이오르라는 그 당나귀 위에 항상 이 구름이 쫓아다니면서 비를 내립니다. And it's like they've got this eternal money problems. 네. 어떤 사람들 보면 항상 이 먹구름이 쫓아다니면서 끊임없는 영원한 재정의 파탄 속에서 힘들게 살아가는 사람이 있어요. 계속 돈 문제가 생깁니다. There's this devourer following them wherever they go. 보면 먹어 삼키는 자가 계속 쫓아다니면서 계속 공격하는 것 같아요. God says, honor me, 하나님께서 말씀합니다. 나를 공경해라. and I will bless you. 그러면 내가 너희를 복주리라. I'll rebuke the devourer. 또 너의 먹어 삼키는 자를 내가 책망하리라. 꾸짖으리라. Remember the children of Israel traveling to the wilderness for 40 years? 여러분 이스라엘 백성이 40년 동안 광야를 여행했던 거 기억하십니까? Remember their shoes? 여러분 그들의 신발 기억하십니까? They lasted for 40 years. 그들이 신었던 신발이 40년 동안 지속됐어요. They grew with their feet. 어쩌면 그들의 발과 함께 신발도 맞춰져서 자랐던 All the 거죠. 여학생들 just had a heart attack. 이 말을 들으면 모든 여학생들이 갑자기 심장마비가 For 40 years, I got to wear the same shoes. I won't be in style. 40년 동안 동일한 디자인의 신발만 계속 신고 다녀야 되는. God rebuked the devourer. 하나님께서 먹어 삼키는 자를 꾸짖는다고 말씀합니다. See, accountants cannot explain this. 그리고 사실 여러분 이런 것은 어떤 회계적으로 계산 산술적으로는 설명이 안 되는 거죠. Because it's God. 왜냐하면 하나님이 개입하시기 때문에 그렇습니다. The same principle of blessing, like we see with the tithe, is found in the New Testament about the free will offering. 2 Corinthians 9 is not the tithe, it's a free will offering, a totally different offering. 동일한 그 원칙이 이제 신약에 와서 또 하나님께 자유롭게 자유주로 드리는 헌물에 대해서도 적용이 됩니다. 고린도후서 9장 6절로 7절인데 여러분 이 부분은 11조가 아니라 헌물이에요. But we 자원하면서 드리는. see the same type of blessing. 그런데 그 헌물에서도 동일한 하나님의 복이 임하는 걸 볼 수가 있죠. It says in 2 Corinthians 9 verses 6 and 7. 고린도후서 9장 6절로 7절 말씀입니다. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly. And he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give. Not grudgingly, or of necessity, for God loveth a cheerful giver. 고린도서 9장 6절로 7절입니다. 다만 내가 말하려는 바는 이것이니 곧 인색하게 뿌리는 자는 또한 인색하게 거둘 것이요 풍성하게 뿌리는 자는 또한 풍성하게 거두리라는 것이라. 저마다 자기 마음속에 정한 대로 낼 것이요 마지못해 하거나 억지로 하지 말지니 하나님은 즐거이 내는 자를 사랑하시느니라. So God says is you're going to reap as you sow. 너희가 심은 대로 거둘 것이다. 하나님이 말씀합니다. It's just like the same thing we see with in the first fruits in Proverbs, we see with Jacob, we see with Abraham, then we see under the law of Moses, we see the same principle of blessing. 예, 지금 우리가 보았던 그 잠언의 말씀과 그 다음에 야곱에게 있었던 거, 아브라함에게 있었던 거, 이와 같은 모든 원칙이 계속해서 반복되는 거 볼 수가 있습니다. The first fruit 바로 첫 열매예요.
is a way to honor God. 바로 하나님을 공경하는 방법입니다. That's what the Bible says it's for. 바로 성경에서 그것을 위함이라고, 그것을 목적하는 거라고 말하고 있어요. The free will offering 이제 자유함은, 자발한 그 자유의지로 드리는 헌물이요. is a love offering. 그것은 사랑의 헌물입니다. One you're showing your reverence, the other one you're showing your love. 하나는 여러분의 존귀함, 존경함, 경외함을 보이는 거고, 다른 하나는 여러분의 사랑을 보이는 거예요. The first fruit, you're acknowledging God as the creator. 첫 열매는 바로 창조주이신 하나님을 여러분이 인정한다라는 표시입니다. You're submitting to his authority. 바로 그분의 권위에 여러분이 복종한다라는 의미예요. He doesn't need your money. 하나님이 우리의 물질을 필요로 하지 않습니다. That's why he blesses you and gives you more than you gave. 그렇기 때문에 여러분이 드리는 것보다 더 많은 복을 주는 거예요. 다시 되돌려 주는 겁니다. So, 그러면 if I give, I'll get rich. 내가 하나님께 많이 드리면 부자가 되겠구나. You stinking dog. 그런 생각한다면 정말로 고약한 생각한 겁니다. You stinking dog. 그 생각을 한다면 정말로 안 돼요. No, you won't. 부자 안 됩니다. You'll get devoured. 오히려 삼키는 자가 여러분 쫓아다닐 거예요. People will call you Eeyore. 사람들이 여러분을 이오르라는 그 당나귀라고 별명 지어줄 겁니다. But God said He'll pour out a blessing. 하지만 하나님이 이거 뭐 이렇게 물질을 드리면 이렇게 복 주신다고 했잖아요. If you honor Him. 여러분이 만약 당신이 하나님을 공경하면이에요. 공경하면. And when you honor Him, 여러분이 하나님을 공경하면 you don't honor money. 여러분이 돈은 공경하지 않게 되거든요. If you're giving to get blessed, you honor money. 여러분이 돈을 더 얻어내기 위해서, 물질을 더 받아내기 위해서 하나님께 드린다라면 그 모습 자체가 돈을 공경하는 것입니다. And you need to repent of that attitude. 만약 그 자세로 드린다면 오히려 복이 아니라 회개하셔야 돼요. This is a Christian life. 바로 이것이 그리스도인 삶입니다. Give. 드리는 겁니다. Give. 드리는 거예요. 주는 겁니다. You know, people will accuse me, Pastor, you don't handle money very well. 때때로 사람들이 저에게 말합니다. 목사님 이렇게 돈을 좀 잘 관리 못하는 것 Where's your 같아요. savings? 좀 이렇게 저축해 놓은 거 어디 있습니까? 좀. Let me show you my giving record and compare it with yours. 그렇게 말씀하시는 분 계시면 저의 헌금 내역서하고 그쪽의 헌금 내역서를 한번 비교해 보시기 바랍니다. So where do you get the money to give? 그러면 물질 헌금하는 그 돈은 또 어디서 나는데요? The windows of heaven. 바로 하늘의 창에서요. He gives you so you can give. 하나님이 주기 때문에 내가 드릴 수가 있는 것입니다. He doesn't give you so you can keep. 하나님이 여러분이 그 돈 여러분 걸로 꼭 쥐고 있으라고 주지 않았어요. Trust Him. 그분을 신뢰하시기 바랍니다. I've been proving Him for a long time. 제가 이미 제 삶에서도 오랫동안 입증해 왔습니다. And an amazing thing, 놀라운 것은요. it just the oil doesn't run out. 바로 그 기름이 결코 바닥나지 않는다는 것입니다. There ain't much in there. 그렇다고 막 넘치게 확 하진 않지만 계속해서 But it don't run out. 계속해서 이 끊이지가 않는 거예요. 항상 일용할 게 있어요. I mean, what else are we going to do? 그러면 우리가 또 달리 할 수 있는 게 뭐가 있습니까? I think we should honor God. 저는 우리가 하나님을 마땅히 공경해야 된다고 생각합니다. I think we should love God. 또 우리가 마땅히 하나님을 사랑해야 된다고 생각합니다.
I'm not going to love this stinking stuff. 저는 이런 것들, 이 고약한 것을 하나님보다 더 사랑하지 I'm 않을 not going to 겁니다. cry over that stinking stuff. 그리고 이런 것 때문에 제가 울고불고 하지 않을 겁니다. But I will cry over my God. 하지만 저희 하나님에 대해서는 울 거고요. And I'll honor him. 저는 저희 하나님을 공경할 것입니다. And I think there's many people here. 아마 이곳에 있는 많은 분들도 그러하리라 생각합니다. You have the same testimony. 여러분 역시 동일한 간증을 가지고 계실 거예요. And God's been pouring out the windows of heaven on you too. 하나님께서 하늘의 창을 열어서 내가 너에게 복을 붓지 아니하나 보라라고 말한 그런 것을 경험하신 분들. Why? 왜요? Grace. 바로 하나님의 은혜이기 때문에 그렇습니다. Grace. 은혜입니다. So giving, 따라서 드린다는 거예요. whether it's an offering, whether it's a tithe, 네, 그것이 뭐 헌물이 됐든 또 11조가 됐든 it's just an opportunity 네, 하나의 기회입니다. to show our reverence, 하나님을 향한 우리의 경외심을 보이는 것, show our love. 또 우리의 사랑을 보이는 것. And we have a great God. 우리는 놀라운 위대한 하나님을 섬기고 있습니다. Go home tonight and think about Jacob at Bethel. 여러분, 오늘 저녁에 집에 가셔서 그 베델의 야곱에 대해서 한번 생각해 보십시오. He made a good decision that night. 야곱은 그날 정말로 좋은 결정을 내린 것입니다. 기도하겠습니다.